Oke guys, itu tadi video memasang deksel sekalian kita memasang tempat olinya guys ya. Udah sampai selesai sampai segini ya. Ini mesin 4 DR5 engkel diesel, mobil engkel. Tinggal dikit lagi guys ya. Oke guys, jangan lupa di like, komen, dan subscribe video saya. Channel saya juga di subscribe. Video ini jangan lupa di like, di komennya. Ini mesinnya hampir sama dengan mobil T200. Ini enggak, ini pakai gear guys ya, bukan pakai engkel. Masih pakai busi pemanas, ada 4. Tutupnya kreatif ya guys, nggak ada jualannya lagi, jadi pakai ini. Oke, ini udah terpasang, kurang dikit lagi tinggal kipas, pompa air, dinamo. Ya guys, itu saja. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Jangan lupa di subscribe ya guys ya channel kita, agar saya semangat membuat video tentang mobil, tentang mesin mobil, dan tutorial-tutorial. Atau yang mau request bisa komen di bawah. Selagi saya bisa menjelaskan, insya Allah saya akan menjelaskan. Ini udah jam 6 sore guys ya, saya dari jam 8 pagi sampai jam 6 ini bekerja. Untuk dinamonya yang belum dipasang. Oke guys, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.